Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus. Ntawm no yog Nkauj See na, hnub no kuv yuav rov qab los ua qhov video no. Kuv yeej muab xav tau ib hnub no lawm, tab sis kuv xav tias yog kuv tsis tawm rov qab los muab tham kom meej meej ces tej zaum nej yuav sau ntawv phem phem rau kuv hauv kuv qhov Facebook. Nej comment kuv los nej sau phem phem thiab ib co Messenger tuaj rau kuv los nej muaj ob peb tug xwb cov phem na, kuv kuj yuav tsis hais tias tag nrho. Feem ntau lawv kuj nkag siab kuv thiab lawv kuj to taub kuv, lawv kuj hais lus txhawb siab rau kuv ces cov no ces kuv ua lawv tsaug na yom. Kuv hais rau cov uas ob peb tug uas lawv sau ntawv phem phem rau kuv ntawd na. Kuv yeej tsis xav hais tias kuv yuav los tawm tsam thiab yuav muaj teeb meem nyob rau hauv online. Kuv ua tau ib tug YouTube, kuv tso tau ib co yam suab rau hauv, kuv cov yam suab ntawd kuv sau los ntawm kuv ntiag tug thiab kuv kom kuv tus niam laus hu ua Kab Lia Vaj, yog Koos Loos tus sponsor, yog tus sau cov yam suab rau kuv hu, tsis yog kuv hu, yuam kev lawm. Kuv xa coj mus rau lawv cov nav loob uas npe nrov nrov nyob rau sab Nplog teb hu, tab sis yog kuv yog tus muab suab, kuv yog tus tshwm nyiaj tshwm txiaj, yog kuv ntiag tug na. Ces ho muaj ib co ntxhais nyob rau sab Thaib teb lawv muab download dua tshiab, txiav dua tshiab, coj mus tso rau hauv lawv tus Facebook. Ces ua li no kuv tsis kam na. Ua ntej kuv yuav tso kuv txoj yam suab, kuv yeej sau ntawv rau kuv zaj nkauj hais tias txwv tsis pub download. Nej sia tau mus mloog, tab sis tsis pub nej download. Nej sia tau rau tom nej tus Facebook, tab sis tsis pub nej download. Ces nej twb tsis tau saib kuv qhov video kom tag, ces nej cia li cem kuv na. Ua li xov xwm 52 hais, ua ntej nej yuav cem kuv, nej tsum saib thaum pib, mloog thaum pib, kom mus txog thaum xaus, es teeb meem yog li cas nej mam li cem kuv mas thiaj li yog na. Ho nej pom dheev xwb es nej txawm siv sau ntawv cem kuv, nws tsis yog lawm. Peb ua neej nyob es koj tos tsis nyog leej twg ua ib qho dab tsi xwb koj txawm siv muab tus ntawd cem, nws tsis yog li ntawd na. Tos kuv ho tau muab ob tug ntxhais no coj los post rau hauv Facebook los vim hais tias kuv twb qhia nej lawm ne, kuv hu los nkawd tsis teb, sau ntawv los nkawd tsis teb. Kuv thiaj tau muab nkawd post rau hauv Facebook kom ntiaj teb no pom, cov tib neeg txheeb ze pom, es kom mus hais rau nkawd, es kom nkawd tuaj thov txim kuv na, thiab tuaj muab tshem tawm kom tag na. Kuv twb tsis yog ua rau kuv ib leeg xwb na, kuv ua no yog kuv ua rau txhua txhua tus pab, txhua txhua tus sponsor, txhua txhua tus cov tub hluas ntxhais hluas hu nkauj, es cov neeg uas muaj YouTube ib yam li kuv, es kom lawv txhob muab cov nkauj download li ntawd mus rau tom lawv tus Facebook lawm, lawv zoo ua diam mas, vim hais tias lawv twb tsis poob nyiaj ne. Ho peb cov sponsor poob nyiaj na, ib txoj yam suab twg yam xuab xuab tsis poob nyiaj kiag na, twb 500 dollar rov qab los lawm na. Ho zaj uas poob nyiaj ntau tshaj plaws 500 mus rau 800 dollar na, nyuam qhuav tau tib txoj yam suab xwb na, es nyuam qhuav tso pluav hmo no xwb na. Tag kis xwb lawv txawm sis muab coj mus txiav kiag rau lwm qhov lawm na. Es ua li no nej yog ib qho zoo rau nej no los? Nws tsis zoo na. Tsis yog los. Kuv muab qhov ncaj ncees thiab qhov zoo coj los hais qhia rau txhua leej txhua tus kom txhob ua li ntawd xwb na. Es nej cia li sau ntawv ua dog ua dig ib tsi ntawd rau kuv na. Nej yim sau ntawv phem rau kuv ces kuv yim muaj lus hais ntau xwb mas. Ok, kuv tsis xav muaj teeb meem. Nej cov nej cem cem kuv na, nej puas tau ua tau ib yam dab tsi muaj nqis rau ntiaj teb na? Kuv mam los qhia rau nej hais tias kuv ua dab tsi thiab dab tsi rau ntiaj teb no na, thiab cov tib neeg uas kuv pab, kuv pab dab tsi thiab dab tsi dhau los. Kuv qhia rau nej na, kuv lub neej no, kuv yog ib tug tib neeg kuv ua lag luam, kuv tsis yog ua hauj lwm ua dog ua dig xwb na. Nej saib kuv zoo nkaus li ib tug me nyuam yaus, ib tug neeg zoo nkaus li kuv coj kuv tus cwj pwm zoo nkaus li kuv tsis muaj ib yam dab tsi. Hnub no kuv qhia rau nej na, kuv yog ib tug neeg ua lag ua luam, kuv yog ib tug business lady na, ok. Kuv kuj tsis muaj nyiaj tej thooj nyiaj loj loj nrog luag khaws cia, tiam sis qhov noj qhov haus, kuv yuav mus ua si rau lub teb chaws twg qhov chaw twg los kuv yeej mus tau tas na. Kuv tsis tas tos es nim yuav tuaj qw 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 es ncho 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 cev hauv online no es kom kuv tau nyiaj kuv mam mus ua si na. Kuv khwv tau nyiaj, kuv tseg tau nyiaj, kuv tau sij hawm ces kuv mus ua si xwb. Es kuv mus ua si es kuv thaij duab tso Facebook no los nej nim muab kuv cem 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 hais tias kuv nim khav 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 thiab, kuv tsis khav theeb os. Thiab kuv tsis yog ib tug tib neeg es niam los mus qw dhia paj pawg ntsug es niam muab tsheej pob nyiaj coj los w puv ntuj na. Kuv tsis yog tus neeg ntawd thiab nej cem kuv dab tsi na. Ho cov tib neeg lawv muaj tsheej pob nyiaj los khaws cia los lawv hais tsis khwv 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 tes tawm lw ntshav tag lawv mam tau thiab mas. Es nej cem kuv dab tsi na? Nej txhob cem kuv li ntawd na. Ua ntej koj ua cov tib neeg uas nej cem neeg ntawd na, nej ua puas tau ib yam dab tsi rau lwm tus na? Yog tias koj ua tau ib yam dab tsi zoo es lwm tus nyiag lawm na, ces nej yeej npau taws ib yam li kuv, nej yeej chim ib yam li kuv ho. Cov nav loob ob peb tug kuv tham lawv, lawv yeej chim siab kawg nkaus na, tsis yog tsis chim na. Muaj tej tug tseem quaj qaws rau kuv na, hais tias txom txom nyem na es nyuam qhuav ua ua kiag tau zaj li nkauj ntawd xwb es lawv twb tuaj muab download kiag rau lwm qhov na. Es cia li mus zaum tsev quaj ib leeg xwb na, kuv hlub lawv cov no tsis txawj tag li thiab na los. Nej tsis muaj lub siab hlub lwm tus na, ces lawv zoo ua rau nej mas nim zoo zoo saib rau nej diam os. Tiam sis kuv faj ib co lus no mus rau cov me tub me ntxhais nyob rau sab Thaib teb, Nplog teb thiab Nyab Laj teb, nej txhob ua li ntawd na mog. Tus khwv los khwv khwv, tus poob nyiaj los poob poob nyiaj lawm, es nej tsis txhob muab lawv tej nkauj, lawv tej movie lawv ua khwv khwv ntawd coj mus txiav ua dog dig tso rau nej tej Facebook, tej YouTube li ntawd na. Nej nyiam nej muab share tau mus mloog, tiam sis nej txhob muab download ntxiv lawm na. Yog hais tias nej tseem download ntxiv es teeb meem yeej tsis tag li no ces kuv ntag los yog tus yuav nqes peev nyiaj coj los mus xyuas nej cov tim nej na. Taug txoj cai es yuav coj nej mus, yuav kom nej seb tej nom tej tswv tim nej lub teb chaws tim nej ko yog txoj cai yog mus li cas ces nej yuav raug lub txim mus li ntawd na. Kuv ntsia tsis taus cov tib neeg uas nej muab tsim li ko na. Cov uas lawv ua tus YouTube loj loj es lawv tau tau nyiaj lawm ces kuv tsis hais, tab sis mas kuv yuav hais rau cov uas tub ntxhais ntxhais ntsuag nyuam qhuav pib na, es lawv nyuam qhuav muaj ib leeg ib tug npau suav na, cov ntawd lawv txom txom nyem na, es lawv nyuam qhuav pib lawv tus YouTube nyuam qhuav pib sawv xwb, nej twb muab lawv tej nkauj coj mus download txiav mus rau ub txiav mus rau no tag li, lawv tsis paub tias lawv yuav mus pib li cas thiaj yuav hais tau nej ces lawv cia li mus zaum tsev quaj xwb na. Coob leej ntau tus hu tuaj rau kuv lawv quaj na, es kuv hlub lawv na, kuv thiaj li tau tawm los. Nej txawm hais tias kuv ib tug poj niam phem no los hnub no kuv yuav tawm, kuv yuav sawv los tawm tsam nej na. Kuv tseem tshuav ib qho yuav ua ib qho video tshiab tab sis mas hmo no ces kuv muab qhov no coj los tham ua ntej tso lwm hmo qhov no kuv tseem muab qab coj los hais. Zaum no kuv yuav tawm los nrog nej tawm tsam na. Kuv tsis yog yuav los tawm tsam nej ib yam dab tsi, nej yuav ua lag luam dab tsi los nej ua nej. Nej yuav los nchos cev li ub no los kav liam nej nchos nej, nej yuav los muab nyiaj w hauv no los nej w nej, nej ua cas los nej ua nej na. Tiam sis kuv los yuav los mus tham txog qhov hais tias thov nej txhob nyiag peb cov nkauj, nyiag peb cov movie nyob hauv peb cov YouTube no coj mus download ua dog ua dig li ntawd. Niaj hnub nim no tos tej teeb meem no hauv online tsis paub tiav, es ib daim video tag ib daim video tuaj los vim tib qho qhov no es nej pheej ua tub sab li ntawd xwb na, tub sab online na. Ces yog hais tias pheej hais tias kom uv tsis tuag, tam sim no peb tsis uv los, peb yuav tsum los nrhiav qhov kev nyob, peb tsis uv li na. Leej twg ua ces peb raws kom cuag xwb na. Qhov ntawm no yog ib qho lus faj mus rau cov tib neeg uas nej sau ntawv rau kuv hais tias kuv yog ib tug neeg phem, kuv yog ib tug neeg siab me. Kuv yeej lees mas. Yog hais tias koj yog tus ua tau ib yam dab tsi rau koj ntiag tug muaj nuj nqis rau koj na, es lwm tus twb muab coj mus lawm, koj lub siab puas loj tau, koj lub siab puas me tau na? Ua ntej koj yuav hais cov lus no rau kuv, koj rov qab mus muab iav tsom koj tus kheej, rau koj tus kheej hais tias koj ua tau dab tsi rau ntiaj teb thiab cov tib neeg ib puag ncig ntawm koj. Koj puas tau pab tau ib tug neeg twg? Kuv zoo nkaus li ib tug me nyuam yaus li no xwb, tiam sis mas kuv pab tau coob leej ntau tus tuaj teb chaws Amelikas no, tuaj ncig ua si lub teb chaws Amelikas no rov qab mus tsev lawm. Kuv ua sponsor tos coob leej ntau tus uas lawv tau tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no huv tib si. Kuv tsis yog ib tug tib neeg kawm ntawv siab, kuv yog kuv ib tug neeg tha mab das thiab xwb. Tiam sis kuv kuj pab tau coob leej ntau tus cov ntxhais uas lawv tuaj ua lub neej rau lub teb chaws Amelikas no, es tuaj ua lub neej ruaj thiab ua lub neej khov. Kuv pab tos tau lawv tej me tub me nyuam, lawv tsev neeg tuaj txog rau lub teb chaws Amelikas no los yog kuv yog tus sponsor. Vim kuv muaj lag muaj luam, kuv tej lag luam mus lav lawv, lawv tau tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no coob leej ntau tus lawm. Nej txhob saib tsis taus kuv li ko nawb mog. Yog hnub twg koj los mus raws tau kuv txhais koj ruam, koj mam li hais rau ntiaj teb paub, koj mam li tau, koj mam tsa tau koj lub qhov ncauj los hais tias kuv no yog tus neeg siab me na. Kuv tsis yog tus tib neeg muaj muaj nyiaj es kuv yuav pab tau nyiaj rau coob leej ntau tus, tiam sis kuv kuj khwv tau hnub noj hnub hmo noj hmo, kuv tsis muaj ib pob nyiaj los khaws cia los kuv xav mus rau lub teb chaws twg, kuv xav mus muab 1 dollar 2 dollar pab rau lwm leej lwm tus los kuv pab tau. Kuv kuj tsis yog pab phav, tiam sis kuv nqua hu kiag ib los xwb kuv tej phooj tej ywg ib ncig, ib leeg pab ib qho ntxiv kuv ces twb tau ib qho nyiaj mus pab lwm tus lawm. Peb pab coob leej ntau tus daws txoj kev txom nyem ntau ntau leej lawm, tiam sis peb ho tsis tau muab coj los mus ua YouTube, tso rau hauv YouTube hais tias peb pab tus no thiab tus no. Tej zaum tom ntej no peb yuav ua qhov no lawm thiab es nej thiaj li paub hais tias peb pab pawg no yog leej twg. Yav tag los vim peb tsis ua, es nej thiaj li hais lus phem phem li ntawd rau peb. Es thov qhov tias txawm hais tias cov lus no ho los mus ntob rau koj lawm no los koj tsuas nrov koj ces raug los kav liam na. Tiam sis yog tias kuv tseem pom nej rov qab sau ntawv cem kuv ntxiv thiab rov qab comment phem rov qab rau kuv, Messenger rov qab rau kuv, kuv yuav muab nej lub npe coj los tshaj tawm, thiab kuv yuav muab nej cov ntawv post tib si nrog kuv cov video no tawm rau ntiaj teb paub tias nej leej twg. Thaum lawv soj qab taug lw tuaj hais tias koj cem cem kuv ne, es koj ho zoo li cas thiab? Tej zaum kuv xav tias tus txaj muag yog koj, nws tsis yog kuv na. Hais tag los yuav rov qab hais dua, ua ntej koj yuav hais kuv, koj ua tau dab tsi rau ntiaj teb pom? Thiab koj yog ib tug neeg ne, koj puas zoo li kuv? Koj rhais koj kauj ruam puas mus siab npaum li kuv lawm no na, kuv hais li no xwb os. Ho yog hais tias koj tseem nyuam qhuav pib xwb ces koj tsis txhob los hais kuv na. Koj yeem hais kuv ces kuv yeem mus deb xwb os. Qhov no kuv yuav tsuag los mus hais qhia rau cov neeg uas lawv tsis tau paub txog kev uas share peb tej yam suab, peb tej movie rau hauv YouTube xwb, tsis tsim nyog nej yuav los sau ntawv ua dog ua dig li ntawd rau kuv na. Kuv twb muab ob tug ntxhais tim Thaib teb cov video thiab cov duab uas kuv muab post rau Facebook thiab YouTube tshem tawm tag lawm. Ces kuv xav kom qhov teeb meem no nws tsuas yog xaus rau kuv daim video no lawm xwb, es txhob pub kom muaj lwm zaus ntxiv teeb meem ntxhov quav niab li no ntxiv lawm. Yog nej tseem muaj teeb meem ntxiv ces kuv tseem yuav tawm los mus hais lus ntau tshaj qhov no ntxiv thiab. Ho yog tias tsis muaj teeb meem ntxiv lawm ces kav liam. Thiab kuv tshaj ib qho ntxiv mus rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus thoob plaws rau txhua txhua qhov chaw. Yog tias nej leej twg tseem pom lawv muab cov video thiab cov nkauj thiab cov movie na es download li qub no ces nej hais tsis tau, txiav xa duab tuaj rau kuv na, kuv mam ua tus hais. Kuv mam ua tus los mus sawv cev thiab take care qhov hauj lwm no rau nej na. Ho yog tias kuv ntiag tug es kuv cov nkauj kuv tso ua ntu zuj zus tom ntej no mus, nej tseem rov qab muab download txiav dua tshiab pais tso rau lwm qhov, ces tej zaum kuv yuav tsis ua video hais ntxiv lawm. Tos nej paub xwb ces tej zaum nej yuav raug, nej yuav poob nyiaj thiab nej yuav raug teeb meem. Es kav liam nej nawb mog. Kuv hais ntau ntau los tsam ib ntsis ces nej yuav tias cas yuav tsuas pom hais mus hais los qhov qub xwb no ces kuv ntsib nej li no xwb. Lwm hmo kuv tseem tshuav ib zaj story yuav los muab hais mus ntxiv thiab. Muaj coob leej ntau tus yeej hais rau kuv hais tias kuv tsim nyog yuav los ua qhov dej num no lawm no ces tej zaum kuv yuav yog thawj tug poj niam uas yuav los mus tawm tsam ib co neeg uas hlwb tsis txwm pua na, ok. Tsis hais poj niam los yog txiv neej. Es peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video. Ntawm no yog Nkauj Seej, sib ntsib dua na.